Maru, bon dia, mi ruman. Felis dia pa bo, un dia bendishoná pa bo, un dia kargá ku hopi bendishon, un dia kaminda abo i ami ta ban permití e bendishon di Dios kompañá nos, ku nos ta ban permití e bendishon di Dios guia nos, nos ta ban permití e bendishon di Dios fortifiká nos, i nos ta ban permití e bendishon di Dios kompañá nos i kana ku nos meimei di tur kos, riba tur kos, denter di tur kos. Kòrda, ayera nos a papia riba e kurason. Wak e kurason. Laga loke ta bria den palabra ta loke ta bria den bo kurason. I kòrda, wak e Skritura ta bisa nos, no ta loke ta drenta ta hasi bo impuro, pero loke ta sali ta hasi bo impuro. Dus, loke loke ku ku tin paden ku ta sali ta hasi bo impuro. No laga e impuresanan di bida stroba bo di biba un bida puru. Palabra ta bon. Palabra por yuda otro. Foral hende ku ta kibrá òf desanimá òf deskurashá òf ku ku no ta mira alternativa, un palabra por sostené nan. Un palabra por duna nan e balor bèk. Un palabra por duna nan e importansia bèk. E un palabra por yuda nan konstruí, lanta for di nan situashon, lanta for di nan sirkunstansia di bida, lanta for di nan realidat ku nan ta haña nan mes den dje, lanta for di nan dolor ku nan ta den dje. Bo sa, ora bo ta un hende ku tur dia bo ta tende, Dushi mi ta stima bo, dushi mi ta stima bo, dushi mi ta stima bo, e ta duna bo un sentido, ey, bèrdat. Bèrdat, e ruman aki ta stima mi. E mester ke meni, e no ta papia simplemente pa papia. Anto, bèrdat, mi ta mi ta stima. Mi na mi so, mi ta stima, e ta karga mi, e ta yuda mi, e ta fortifiká mi, e ta sostené mi, e ta ku mi, e t'ei huntu ku mi, e t'ei pa kompañá mi, e t'ei pa guia mi, e t'ei pa duna mi un man, e t'ei na momento ku mi tin mas mester di dje, e t'ei n'e momentonan di mas krusial den mi bida. Ke mi no simplemente e ta papia bisando mi ke ta stima mi, pero den su akshonnan tambe e ta reflehá ku e ta stima mi. Pero ta mesun kos tambe bo tende tur dia, Ey, bo no ta sirbi, bo no ta sirbi, bo no ta sirbi, bo no ta sirbi, bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo no ta bon, bo no ta sirbi, bo no ta bal nada. Anto esei tambe por demotivá mi. Anto mi ta lanta bisa tene bèrdat, si hende aki ku ke mi bon amor di papia ta bisa mi, anto e no ke bo bon, pero nos ta pens'é asina, ku e ta bisa mi ku mi ta sirbi. Bèrdat mi ta sirbi. Ta un dia ni mas ku mi ta hasi e kos bon, mi mes ta pensa ku mi ta sirbi, ku mi ta bal, mi ta importante, mi por yega na e koi, mi por alkansá e koi, ta komportá, komportá, mi no por yega na dje. Pasobra mi no ta bal, mi no ta, mi no ta, mi no ta bal nada, mi no ta importante na nada, mi no, mi no ta nada. Ano no ta bèrdat, mi ruman. Abo i ami nos tin nos balornan di bida. Abo i ami tin nos importansianan di bida. Abo i ami tin Dios huntu ku nos. Anto Dios su presensia ta kompañá nos. Anto Dios su presensia ta guia nos. Anto Dios su presensia ta fortifiká nos. Anto Dios su presensia ta duna nos e balor i importansia ku nos tin mester pa nos por biba loke nos mester biba. Anto no simplemente pa nos por biba loke nos mester biba, pero pa nos por ta loke nos mester ta. Kue bo Beibel. Kue bo Beibel. Anto un kos mi ke bo para ketu, mi ruman, tanten ku bo ta kue bo Beibel, no, na Kolosensenan, No, no kibra bo kabes. No kibra bo kabes. Wak e importansia ku bo ta. Wak e balor ku bo ta. Ku bo un hende no mester bisa bo ta balor, bo ta importante. Abo mes mester sa. Abo mes mester bisa bo mes. Abo mes mester praktik'é. Abo mes mester ehersé. Abo mes mester revel'é ku en bèrdat mi ta importante. Mi ta importante. I den tur kos Mi ta importante. Den tur kos mi ta importante. Anto ku mi ta biba e importansia aki. Koe bo Beibel. San Pablo na Kolosensenan kapítulo tres, versíkulo diestres. Kapítulo tres, versíkulo diestres di Kolosensenan. E ta bisa, Soportá otro i pordoná otro, ki ora ku un di boso tin un keho kontra otro. Pordoná otro meskos ku Señor a pordoná boso. Pordoná otro. Pasobra no ta tur hende sa. No ta tur hende ta komprondé. No ta tur hende sa di duna bo balor. No ta tur hende sa di apresiá bo. No ta tur hende sa di duna bo e rekonosimentu. No ta tur hende sa kon pa halsá bo òf pa yuda bo wòrdu halsá. No ta tur hende, i bo no por kulpa nan, mi ruman. Ni maske bo bula riba kai abou bo no por kulpa nan, paso kada hende ta diferente. Anto ta p'esei loke nos tin ku hasi ta pordoná. Vooral esnan ku espeshalmente, sorry no vooral, pero espeshalmente esnan ku a a laga nos kai, espeshalmente esnan ku no a sostené nos, espeshalmente esnan ku no a tene nos man, espeshalmente esnan ku no a animá nos, espeshalmente esnan ku no a enkurashá nos, espeshalmente esnan ku no a fortifiká nos lasonan. Anto bo sa ki ta dushi? Ora bo para konsiente, anto bo ta konsiente di esei, bo sabi ku tur kos, tur kos, ora bo ta stima otro, bo sabi di pordoná. Anto de pordon ei, bo tin e rekonsiliashon, anto e ta halsa bo outoestima bèk. Ku Dios bendishoná bo, mi ruman. Un felis wikènt, bai bo iglesia, bai bo misanan, bai resa, bai bo tèmpel, bai resa i gradisí Dios pa su bendishon den bo bida. Bon wikènt.